Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di mente te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Shanan tur bonochi bonochi welkom bon bini serka nos aki riba bo plataforma entrevista ku nos ta sumamente kontentu ku awe tambe bo ta sigui nos programanan. Un dia druk Hopi kos di hasi awe. Na mi gradisí Seti pa a kaba di presentá e programa Mi Amor. Mi ta imaginá ku ainda lo ta kontestando WhatsApp, ainda lo ta kontestando yamadanan ku ta drenta. Mi ta sumamente kontentu ku e programa aki ta dal duru, e programa aki hopi hende ta gust'el i mi ta spera ku nos por keda konta kuné tur siman tambe mas ku klaro Anke ke tambe tin un agenda yená ku otro kosnan di hasi. Shonnan tur, nan mi gradisí bosnan ku ta kere den nos plataforma, ku ta kere den nos programanan i ayera tambe un programa sumamente interesante ku nos tabata tin den e kaso aki ku e hefmen saliente, e minister plenipotenciario saliente ku ta señor Begina, papia riba hopi topiko ku Hopi no tabata sa, ami mes tin kos ku mi tabata sa ayera ku mi a siña i tende di dje di kas di Kòrsou di ayera. Mas ku klaro hopi misil den notisia rondó di e tópiko aki di kas di Kòrsou, pero nos ta mantené nos profeshonalismo. Mañan ku Dios ke nos ta pendiente pa un otro hefmen ku lo kòmbersá ku nos. Esun di awe na último ora ei e no tabata por mas, el a pidi mi despensa, mi ta bai menshoná nòmber mas ku klaro awoki, pero mi ta komprendé e splikashon, mi ta komprendé Pakiko e no tabata por mas tin deber ku su salú, kemendi nos tin ku tene kuenta ku esaki. Pero mi ta tin, òf nos tabata tin djaluna ta pasa ei, Pasito ku lo mester tabata huntu ku nos den programa, Pasito Stroop, ku ta un hòmber ku sin por menshoná su nòmber aki na Hulanda tur, pero tur hende konosé. Anto nos a bisa, ok, e programa djaluna ei ora ei awe nos ta ban kondusié. Lastimamente ku Netty no por ta ei awe huntu ku mi pa motibunan di kompromisonan, ke men di awe mi ta bai kondusí e programa ku Netty lo a iba djaluna ultimo ku Pasito. Pasito, un felis nochi pa bo, kon ta ku bo? Danki, un felis nochi a bo tambe. Mi tin ku bisa bo ku eigenlijk ya mi ta dal bai ku entrevista pero ya mi si ku ya mi a kere ta ku un hende muhé ku Netty pero mi a kere sorprendé ku ta abo. Pero ya ta di acepta esaki numa. Ma comprende bo. Ma comprende bo, ma comprende bo, ma comprende bo. Conta cu bo, o contestame esey, conta cu bo, bo ta bon? Bon, si, si, cu mi ta bay bon, gracias na Dios cu ta bay bon cu mi. Den sentido cu ya mi tabata tin ongeveer un dos siman cu mi ta off cu Facebook, si bo ripara, y ya e loke a tuma lugar djaluna a afecta mi masha. Pasobra ya mi ta tin Dies dia den un ayuno, nos ta drenta un ayuno na iglesia, enton mi a probechá esei pa bati retirado rato for di Facebook, mirando ku ya hecho ku ya mi ta un homber ku semper lucha pa inhustisia i e situashon di Kòrsou ta asina tristu tin bia ke ta afektá mi di un manera inkonsiente, mi ta bai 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 riba Facebook, pasobra maña grei mi por a sali afó rato pa kòmta trus bèk pa mi por mira e kosnan for di un ángulo un tiki mas trankil, pa motibu e situashon tòg ta afektá bo ora bo stima bo pais di bèrdat. Sí, sigur, sigur, sigur. Nos a invitá bo pa nos kòmbersá riba e di diesun aña di dies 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 outonomia ku Kòrsou tin. Laga mi puntra bo ratu, abo a sigui for di promé ku Kòrsou a bira outónomo e desaroyo ei? Pasá sí e tempu real pa e pasá ku diferente enkuentro polítiko komo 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 trado e tempu ei koresponsal a traha pa diferente media ta tabata siguié ku reunionnan tantu na Hulanda i na i na Kòrsou. Pero último tempunan mi tin ku bisa e situashon tòg a pone ku bo a bisa un tiki distansia. Pero pa un foto motibu mi ta keda dor di señalnan ku mi ta risibí riba Facebook, m'a disidí ku aña aki tòg mi ke bai duna un tiki atenshon pa duna informashon, laat mi bisa, feiten na hendenan. So biaha bo ta mira hopi no falta hopi informashon. den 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 loke a tuma lugá i unda nos ta awor aki. I ta p'esei promé ku nos a sta e aña aki promé bia nos organisashon ku ta Organisashon Antiyano na Kapèla na IJssel. Tur aña nos tin dia di bandera pero dor di korona nos no hasié. E aña aki nos ta bai selebrá dies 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 pero riba djasabra ku ta nuebe. Anto ku nos ta bai duna informashon nos a invitá un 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 invitado pa hasi esei pa nos pasobra bo ta mira ku ta un e ta un kos hopi importante. Nos ta bai di dies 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 pero nos a keda pegá den un kos. Anto ami ke bai purba hopi realístiko di di papia riba esaki mostrando ku esnan práktiko. Mi no ta bai duna un prestashon, un entrevista wetenschappelijk vanuit, nee, heel konkreet, politikamente kiko a pasa, unda nos ta, kiko el a hasi ku nos, ku mi tin ku bisa ku ta trahadó aki na Hulanda, pasobra el a afektá nos tambe ku ta trahando aki na Hulanda, sigur ku nos rende Kòrsou. Ban kuminsá un rato así promé e ora ku nos a yega na dies dies dies, pasobra nos tin ku bin mas den detayes na kapèla un bes aki, kapèla na IJssel, un bes aki pa loke trata dia nuebe, mi ke mi ke pone un tiki atenshon riba dje. Pero promé ku dies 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 no, bo a sinti ku nos lo a yega kaminda nos ta awor aki? Osea, Gaby, loke ta pasa ta lo siguiente, ta tin un tempu kaba ku segun na Kòrsou bo ta ta mira ku ta tin un diskushon antes e tempu ei di tur e islanan ku ta ta kulpa Kòrsou di Kòrsou ta stroba nan desaroyá. Di nan ta kusa kuminsá. Ke men di Aruba ta ta un dje paisnan ku tabata hopi patriótiko, nan si a disidí ku nan ta bai pone den praktijk loke nan ta tin problema kuné, ku e sentro di gobernashon ku tabata na Kòrsou e tempu ku ta Antias, hopi a konsider'é komo esun ku ta stroba tur otro isla pa move. Anto tabatin diferente intento, kual esun di Aruba resultá ku Aruba a bandoná e konstelashon, pero manera e tempu e Wancho Evers a bisa Ku ku el a bisa zes min één is nul. Is nul, sí. Ke ben di ku einan bo ta mira ku a resultá bèrdat tambe. Pero despues ku a bin e diferente referèndum kual e último na 2005 ku kaminda ku tòg a skohe pa Kòrsou outónomo di Reino ku mi tin ku bisa ku eigenlijk e pueblo no tabata dje bon informá ainda. So tabata gritonan emoshonal polítiko oportunista ku a guia e proseso estatal di un manera tòg mi por bisa ora mi wak bon bèk iresponsabel. Komo un hòmber ku semper a move i a biba den bario ku a lucha hopi mi tin ku bisa ku eigenlijk e pueblo realmente nunka no tabata sa kiko ta bin pasa. Politikonan tabata hiba diskushonnan politiko influenshando pueblo anto pa nan por tuma loke ta kumini nan politikamente. Pero no ke pueblo realmente, mi tin ku bisa pone un manera konsiente a skohe kiko ke. Si e ke tabata pa loke nan yama provensi, independensia, Kòrsou outónomo di Reino. I si bo mira bon, ta tin hopi despues tambe ku a lanta pa bisa ku nos tin ku mantené Antias. Pasobra tabata straño ku rònt mundu ta uni, Europeoso ku mes ka planta pa uni pa tin mas forsa, no so komo un pais chikitu a disi ku no mester plam'é fe otro. Anto nan bo ta mira ku tabata puramente pa interesnan politiko partidista ku awe nos ta den loke nos yama dies dies dies. Anto si bo mira bon i despues di dies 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 kiko ta bai resultado, to esei por ta keda atu, no bira dje. Pero mi por bisa si duidelijk ku komo hende ku a move hopi tempu na Kòrsou tantu den nos barionan gana mas hopi kos, bo a mira si ku henter e proseso estatal a move eigenlijk e tabata, mi ta imagina mi un cliché, ta e hendenan eigenlijk intelektualnan i politikonan tabata mete ku e topiko aki vanuit nan eigen belangen, nan bisa esaki, pero ègt si bo bai den pueblo e tempu ei, den barionan di Bichi Barchena, Seri Fortuna, Boke Samí, eigenlijk no ta esaki tin di ber ku estatal pasobra nan ta wak, no si ta voorbeeld, si ta Miguel por ahí bisa ba links, mi ta vota pa par, mi ta bisa ba links, si ta Domber ta bisa ba rechts, mi ta vota pa man, no tabatin niun informashon Ku eigenlijk ku pueblo a sa kiko ta bai skohe p'e di bèrdat. Anto banda di esei nos a yena pueblo ku e veneno ku Aruba ta kontra nos, Semar ta kontra nos, kende ta kontra nos, nos tin ku lòs, ban lòs. Ke men di a diferente informashon no korekto a kompañá i mi tin ku bisa asta a a yuda manipulá e opinion públiko pa por a bai skohe loke ku polítikonan oportunista ku nan mes belangennan ku awe Kòrsou ta kaminda ta awaki. Sí. Bo a spera despues di dies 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 aki e masa di hendenan ku a muda bini Hulanda den ultimo diesun aña? Anto mi ta hasi e pregunta aki spesífikamente i konsientemente na bo, pasobra mi sa kuantu ta bati na bo porta ora nan ta na kaminda òf ora nan yega akinan. Anto laga mi laga mi kibra e ijs pa nos hende nan komprende. Mi mes ta un ku ora mi tabata na kaminda bisa pasito mi ta na kaminda aki, ora mi a yega pasito digo mi ata porta abri aki drenta. Bo Ma, spera, ma bo spera eigenlijk e masa mi tin ei. ku bisa bo, osea Javier despues di wak ora dies dies a yega ta parse ku ta tin un speransa. Tur a tende ku Hulanda a sania debe ke men ta bai bira bon. Pero e kos a bai masha lihe mes ku eigenlijk mira ku e kantidat nan a kuminsá move bin pa Hulanda. I ta pensa hopi bia ora ke nan bisa riba por ehempel Facebook abo na Hulanda tin nada di bisa, mi ke pa nan sinta ketu paso despues di dies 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 nos a uni kinan ku algun gemeente komo yunan di Kòrsou ku ta traha den e sektor pa nos por wak kiko ta bai pasa pa motibu ku nos ta por a fangu e kantidat di hendenan ku a kuminsá bini Hulanda anto di un forma no prepará iresponsabel. E koe ta pone ku bo gevoel komo patriótiko ku bo stima bo hende bo no ke laga na kaya anto bo ta bai kuminsá purba hasi kosnan ku ta kasi imposibel pa yuda nan. Ke ta pasa kese ku hopi di nos bo ta bira malu pasobra bo no tin solushon. E druk ta hopi duru riba bo. Ke mende bo ta kuminsá yama, mi ta kuen pone nòmber, por ehèmpel nos tin un kontakto Den Helder, mi ta Evelyn yuda mi, Evelyn pasito mi tin wende Rotterdam ei, kende si nos ta keda ku otro. Na momento bo no ta sali afó mas i tabata great kon dor e kos a bira grandi nos a kuminsá atendé na okan ku ta Cynthia pa por wak kon nos ta bay hasi paso e manera atual ku nos ta hasié semper no por mas. Portanan a kuminsá sera e e e e e e punto e druk riba e sistema di bibienda a bira asina fuerte ku eigenlijk bo ninka mester move fásil mas. Ke mente nos e nos tur ta uni i mi tin ku bisa den e kuadro e mes nos a disidí ku kijk nos no ta bai purba solushoná e problema aki mas pero nos ta ban purba di Nos ta un tipo di kennisoverdracht kaminda ku nos ta ban train e weta instellingennan pa nan sa ku nan por atendé ku e Caribische Nederlandersnan, klientenan ku ta bini. Pa motibu ku nos so, ami so por ehèmpel, si mi konta bo na kapèla kuantu kos mi a pasa dje último añanan yudendenan ku tijdelijke huisvesting, tin bia bo ta bai nèt op het rand van het regel pasobra bo no ke laga hende na kaya, anto ku hende ku bo yuda mes ta bai kima djaya banda. Ke men di e kos aki ta un kos ku mi tin ku bisa ku a yuda mi si pasobra mi a yega un nivel bai kuminsá for di bèl mi ta bisa tende no tin bibienda mi a yega yuda hende no haber ku 5000 euro den saku rònt Hulanda anto e grei tabata bèl ora nan tene stroop nan ta bisa bo kòm ar ora bo yega bo bezichtig e kas ku bo yega ora mira ta ken ku ken bo bin nan ta bisa bo nos ta bèl bèk. Ke men di ku semper paga kas huntu ku hende ku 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 trabou ta pasa doló di kabes. Anto p'esei mi tin ku bisa despues di 2010 tòg e e kantidat di hende ku la bini ta a subi di un manera drástiko kual nos aki no a spera. Si, e kantidat di hende ei la bini pasobra mal maneho òf slash kos ta malu na Kòrsou òf pa motibu di mihó posibilidatnan ku Hulanda ta brinda? E ta tur dos, e ta tur dos, pasobra manera bo sa tin hopi hende ku ku eigenlijk na Kòrsou nan ta mira ku e no ta kana asina bon. Wak, nan ta bin pruba na kinan so aki nan ta bèrdat ta na bo e mihó posibilidatnan. Bo sa hopi aña pasá mi ta kòrda ku ta tin e programa In Randstad in Huis, mi a bisa hendenan ku eigenlijk bo sa e koki ta un voorbeeld hopi bieu ku mi ta mi ta usa antes mi no mas den training den curso mi a us'é pa splika nan ora ku un yu Kòrsou no un ta beke para simpel ora ku un guy òf un hende di Wishi Marchena Seri Fortuna ku no tin entrada na Kòrsou disi bin Hulanda nos no ke tende tempu ei pero ta un letterlijk paradijs anto dikon ta un paradijs mi ke splika dikon ta un voorbeeld hopi bieu Tende? Pa bo por a drenta ABN Bank na Kòrsou, no, bo mester un minimal entrada di 2500 pa luna segun mi. Ke bo mester un bon trabou pa bo dis bira miembro di ABN ku ta un banko di status. Awor, un hende na Kòrsou ku tin un entrada ta bin aki e tempu ei pidi su uitkering, drenta ABN, haña asta creditcard gold. Anto e pende ei, e no ta mira problema, e ta mira ku ah ta paradijs mi a yega. Anto e kos ei a pone ku bèrdat ku bo ta mira último tempunan hopi hende ta bini sin prepará mas. Pero entretantu hopi kos a kambia. Hopi kos a kambia pone ku en bèrdat tin e ta bini. Mi tin ku bisa m'a atendé ku algun trahadó di isla ku la bini, m'a mira tambe dosentenan ku a bini tin ku mi tin ku bisa anke nan tin sèn ta pasa zwar, paso no ta bai solamente pa bo tin sèn, ta bai tambe pa bo tin bo trankilidat mental pa pa bo por pa bo tin pa bo tin vrede ku e desishon ku bo tuma. Anto un kosnan ku mi ta mira si ku mi ta un tiki preokupá kuné ku ta tòg e aspekto sikológiko sikiátriko di hendenan ku ta biba Hulanda ku ta ku tin entrada bon entrada ku ta dominá idioma, pero ku nan no por aterisá ainda, nan no por verwerk e kambio aki. Ke men di, bo ta mira bia e nan ku bini ku no tin un entrada nunka na Kòrsou, nan ta survival, nan ta nan ta pendel sali Kapèla bai Groningen, bai Den Haag, nan tin problema. Pero mi ta mira tòg den esnan ku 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 tòg tin e opleiding, vooropleiding ku por drenta un bon trabou ku entrada, mi ta mira nan, bo ta mira ku tin hopi ya e aspekto ku mi a kaba di menshoná. Pero si, ta dos ta bin, tin ta bin pasobra no ta entra, tin ta bin pa un mihó un mihó toekomst. Sí. Kiko nos mester hasi? Nos mester purba na minimalisá e kantidat di hende ku ta bini òf bo ta bisa bo sa ki ta pasa? Nos ta den Reino e posibilidat ta ei ki men laga nan bini numa. Wak, mi ta kere wak e ke desaroyo na Kòrsou di e situashon ekonómiko ku eigentlik ku nos wak pon ta awak ta drai riba bientu, un bientu tin un un bientu dushi te ainda ku tin e situashon mantené paso si mi ta mira ku un voorbeeld anto ku Alison a bin un bia anto kada mi ta bisa wak un refineria tin kasi un ai será. Ainda Kòrsou ta pará. Covid ta presentá turismo a un sla. Ainda Kòrsou ta pará riba pia. Ainda nos no kuminsá dobla rudia. Ta nifiká ku tin un ekonomia ku tin ta mantené un situashon. Anto wak nan ta sipel ta bin. Pero mi no ta kere ku nun momento so ku nos tin ku sera porta. Enton si a sera porta pa nos, masha dia nos lo a choka. Ke men di Hulanda ta keda tòg e uitlaatklep por nos bin supli un ratu. Anto mi ta kontra pa pa motibu ku pa ami ku ta bira un pari ai bai propagandá semper pa bisa no bini. No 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 si bo ta mira chèns pa bini komo un oportunidat nobo bo ta wèlkòm pero sea prepará i sa di e realidat ku tin awaki na Hulanda pero ami lo ta kontra pa propagandá pa no bin Hulanda. Sí, pero e propaganda ku ta bin tin ora wòrdu, no, Hulanda ta paraiso, manera bo mester menshoná un ehèmpel aworati, bin Hulanda, paso bo ta baha serka mi, bo ta bo ta inskribí serka mi, bo ta kiko mi, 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 te ora ku e avion baha. Bo sa dispensa, Gaby, last day a mira un yu ku su mama traha un video, nos tur a hari. Ora el bisa, Mama, mi tanta tu mama mester nos fe casa. Ata mi mama, mi sa mira e video ei riba Facebook. Sí, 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 E sí, sí, video sí. ei, e palabranan por ta pulgar, desei ta realidat. Tremendo. Nan hasié pa joke, e koi ta e realidat, rumannan. E realidat ku eigenlijk Mama ta saka yu, yu ta saka mama, frei ta saka frei. Wak tin un fenomeno tambe wak ku mi no sa ku mi yen mama soltera ta frei via Facebook, konosé hende aki, e hòmber ta bisa nan bini, ora nan beland den e kamber, ora ku tur kos ta kla, sea ku e sèn a kaba òf ku e gana di karni a muri, ta pone bo na kai pa bai pa e siguiente. Ke men di, ta masha kos mes tin ta tumando lugá awor aki, Gaby, basá riba echo ku nan sa ku tin hopi hende ke bini, tin un un abuso ku di marka mayó ku eigenlijk mas kere debe kuminsá sèlf kuminsá publiká nan tiki tiki. Por ehèmpel, riba riba dentro di bibienda wak tin un merkado a habri pretu ku sòri si, Turko, Surnam, nos mesenan ta abusando di otro. Ke ben di, bo ta, nan ta huur bo un kas ku ta bo stat, bo ta kuminsá paga pena Kòrsou 1000 euro, mas 1000 ora bo yega, bo haña kas. Tin ta huur bo un kas di 1000 pa luna sin ku bo tin mag skibi nòmber. Ke men di tin masha abuso, nto tristu ta ku hopi di nos nan ta pagando, ta gastando hopi plaka siendo ku nan no ta wòrdu yuda. Anto tin bia bo ta warskiu nan. Pasobra por ehèmpel nos a bin Kòrsou aña pasá ku un tim di e proyekto Uniforsa a duna hopi informashon pero di otro manera nos hendenan. no ta skucha, nan ta keda bin tira pará, anto pasa hopi malu, pasa hopi malu Gaby, anto esei ta tristu, paso e situashon wak a kambia, bo a bisa kaba, bibienda, entrada, wak tin, si bo mira bon, ekonomia a kuminsá drai, tin trabou pa sierto hendenan, pero e problema ta kas, ruman. E problema ta hopi, no pa yu Kòrsou so, pa tur hende. Ta p'esei te awe tin un tin un aspekto polítiko ku mi ta yama ku hende Kòrsou no por yega na Hulanda kuné ku ta aspekto kaminda ku kon por yega na un areglo, sa ke ta kasi imposibel polítiko pa meskos ku tin ta organisá pa ora nan bin dje for motibu di guera, ku Hulanda por bisa bo sa metido mi medelandersnan ku un struktura ku nos por van nan op den sentronan grandi pa despues nan por haña kas. Kimen tambe ta un soño mi tin pa un polítiko un dia lanta para i eksige koe na Hulanda den Reino, pero ta lamentablemente esei ta un kos kasi Bon, anke imposibel. mi tin ku bisa ku hopi bia mi a tende diferente di e mandatarionan ku a sinti aki nan bisa ku un di nan un di nan strevennan ta pa atendé ku bibienda pa yunan di Kòrsou ku ta bini for di for di Kòrsou. E ta un tarea di un mandatario ki riba nan bo ta konsiderá? Pa wak no lubidá no Hulanda su kosnan ta bon reglá. E maneho di bibienda ta responsabel di eigenlijk e ta abrí ta unu bo tin korporatie wera bo tin partikulier. Ke manera nifiká ku ta un kos ku ta organisá. E mandatario na Hulanda ku ta responsabel pa e maneho ei ni e mes no ta mete den detaye paso e maneho ta wòrdu dineliá e parti di repartishon di kas ta wòrdu dineliá op gemeentelijk nivo òf regional. Por ehèmpel Rotterdam ta regional ta regl'é. Ta nifiká kiko ku bo por hasi bo ta polítiko hulandes òf di Kòrsou di Sint Maarten bo no por influenshá e proseso ei. Ta solamente tin gebiednan ku bo ta bisa bo ta pone matwerk òf bo tin urgensi pero tur kende ku nan reglá den sistemanan regla i leinan. Pero daarnaast tin un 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 parti pafó ku ta pretu ku tin hopi kos ta pasa pero ku bo ta pèrdè hopi sèn kuné. Kende nifiká e mandatario na Kòrsou òf na Hulanda ku pensa e por bai trese un solushon pa e problema di bibienda aktual, mi ta kere no konosé Hulanda bon. Ni gobièrnu hulandes no por bin kla ku e sistema. Si bo mira bon tur e proyektonan ku a lanta último tempunan, si mi ku den gebit ku mi a traha mas ku diesshete aña, ta un triste pa mi mira kon ta sloop seishent kas ku ta no sé den e social bereikbare huursector, ta wòrdu di sloop kuatershent, ta bin bèk 48 sobrá ta den e dure sector ku ta vila. Ke men ta nifiká ku e problema no tin ber ku yu Kòrsou, e tin ber ku un maneho ku eigenlijk ku Hulanda ta hiba ku ku no ta no ta bai no ta fásil pa bo bin djafó bin influensh'é. Ke ta tur kaminda ta ta un problema landelijk bekend pa tur tipo sea bo ta hulandes, bo ta afrikano, bo ta yu Kòrsou, ke men e sistema ta pegá ta di chòk. E momentonan aki kimente no tin, ta parse ku no tin solushon ainda pa e problema di bibienda, sigur pa hendenan ku ta bini di pafó. Sí, sí. Esei ta un un tópiko sigur pa keda keda bisa di dje. Mi wak Alison ta bisa bo algu hinanan. Sito miéntras ku portanan di Hulanda ta keda keda habrí, no por yuda ningun hende. Mi no sa kiko porque men ke sei, pero No, mi ta bon comprende. mi ta kere si ku pa e politikonan, eigenlijk mi a bisa ai, mi ta bisa e berdad, e politikonan mi sta kontentu ku tin e porta yabrí. Pasobra e porta ta hasi tsh ba e steam na Kòrsou. E porta abrí ta pone ku awe, ku ainda nos politikonan tin e brio pa chel den un situashon ku ta hopi serio. Hopi serio su mi ta sinti akinan. Si na Kòrsou paso aparte ku bo ta yuda hende na Hulanda den bo trabou, bo ta yuda na Kòrsou tambe. Sí. Ku hendenan ku bo tin ku manda kos. Paso nan a tene hopi zwar. Ke men di e porta ei e mester keda brí. Anto ta bon pa keda brí pa Hulanda sa e ora ei. I mi ta kere ku nan a kuminsá sa tambe, p'esei nan ke aktua ku tin ku sa ku anke nos papia ku nos ke di Hulanda, Danki na Hulanda ku awe ku tin hopi yu Kòrsou ku a bin suplu ratu. Leu mai e verschilnan politiko ku tin, pero nos ta kema danki ku por ta abri ku nos por van op esnan ku kisas a pèrdè trabou, ku tene hopi zwar. Wou un tempu no lubidá no. Ta un bèrdat amargo ku nos rekonosé ku asta e ekonomia pretu di droga. Kòrsou ta lef mei. Tempu ku Bolivia tabata top, no? Rumannan, ta masha famia na Kòrsou ta fiesta, eh? Kas ta bai laira, ta masha kas ku ta pará na mitar paso e wega kaba, wak ta kontento ku nan ta bin djaya banda, pero nos tin ku realisá ku ta bèrdat ta un faveru ku den e periodo ei ta hopi, ta pero ta hopi kos a tuma lugá ku tòg a yuda e ekonomia dor ku e plaka ta drenta, e ta drenta hotelnan, e ta drenta kasino, ke men di sea kontentu. E tabata draai e ekonomia. Sí, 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 sí. Awa ke tei, pero e ta minder, pero danki tòg ku nos ta den Reino Hulandes ku te ainda nos no ta na rudia manera na Venezuela ke otro lugar na Haiti. Sí. Te ta úniko voor, te voordeel ku nos tin ku awe, anto eigenlijk awor aki si Hulanda kuminsá pone preshon, anto nan gratis nos bira dies pa mira ku awor si mi por sigui mas asina aki. Pasobra sea ku Knops, si e duna aya, e ta sak'é aki. Aki, sí. Na mi wak e último komentario di Shomari aki nan, Pasito, bo no ta kere ku e lokualnan ku ta sosodiendo aki mester yega na e pueblo via anunsionan kontinuo na TV i radio? Mi ta imaginá Shomari ku men splika aya abou den media di komunikashon kiko ta pasando aki nan realmente. Segun mi, segun mi bia, ora e splikashonnan bini na media abou, e ta bin den un sierto direkshon so. No tin realidat ta subi mesa. Nos a purba. Nos a paga nos mes ticket, un team, nos a bin ku hendenan di Stichting Vier, huntu ku Ocan, nos a duna simana di informashon na unidat di bario. Simanan. Nos a bai radionan pa splika, pero e mesun splikashon ku bo ta duna, bo sa kiko ta papelu di nos, manera ku bo ta bisa nos rasa? Bo ta bis'é, tende. Tal kos ta pasa ku bibienda, tene kuenta ku bo no duna nuende sèn pa buska kas pa bo. Nan hasié tòg. Kaba ta yama bo bèk pa si ta yuda mi pasobra mi a duna 3000 euro, mi a haña e kas. Ke men di, nos a bai duna hopi informashon na Kòrsou i semper, pero aparentemente mi ta kere ku eigenlijk ora bo ta den problema ku bo tin ku bai skonde òf finansiero, bo no tin trabou, Eigenlijk no informashon por stroba bo di kore bin Hulanda. Anke bo ke, pero bo ta kore pasobra bo ke yega paso wak paso tin diferente hende, tin e hendenan rekto ku si ta bèl. Por ehèmpel mi tin muchu mia ku mi ta kontentu ku el a logra en su kosnan ku su yunan, el a skucha, anto asina bon ku el a kana su su kaminda, anto el a usa nos komo plan B pa yud'é vigilá i kontrolá si ta ku mala fide ne ta bezig kuné. Ke manera si bo ta prepará bon tin chèns. Pero dunando informashon di mi ta mira ku asta e kos ei bo sa Xiomara e no ta alkansá, e ta tendé tin ora lubid'é bou di preshon kore bin kore bin Hulanda. Ban bek riba ban bek riba dies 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 pasobra e topiko aki mi ke laga entre otro pa Xiomara ku Henry eseinan pa nan sigui Correcto, sí, Xiomara ta pone sigui topiko aki. Mi ke lag'é pa nan sigui pluizen uit men ta bisa na hulandes. Um, abo a konosé tur tur mi ta imagina tur hefmen aki na Hulanda despues di dies dies dies. Um, bo tabata konosé diferente tambe di esunnan ku a sinta komo hefmen pa Antias. Tin diferensha entre trabou di tempu di Antias ku awor aki Kas di Kòrsou? Bo sa, sí. Sí, un diferensha hopi grandi. Anto, dikon? Si bo bin ariba bo wak Papi Jesurun, Boy Hernandez, Dito Mendez sigui bin ariba, bo sa kiko ta great? Mi ta kere ku e e e e funshon di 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 e ròl di e e e e hefmin hopi bia dor ku bo ten hopi tempu liber kada ken ta prueba yende nan manera. Tin ta skohe pa links, tin ta skohe pa links i rèks, tin ta skohe pa rèks. Pero dor ku bo ta e ta laga ruimte pa bo eigen invulling, hopi bia ta skohe na nan manera ku nan ke be. Anto mi tin ku bisa, por ehèmpel Papurius, Papi Jesurun tabata un diplomátiko tòp. E manera ku el a atendé. Si bo mira Dito a skohe pa Na mi me tur dos banda un tiki, e parti diplomatico, e parti pa busca empresario, pero tambe e parti leuk di Social. su hendenan na Hulanda. Sí. Si mi wak si mi kue Comenencia. Paul Comenencia tambe el a skohe pa tur dos di lèn mas e parti di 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 e ambasador e e kaminda mira Brasil, tambe sí. ke el a sigui desaroyá tambe personalmente riba esei, te el a Sí. bira konsul general na Brasil. Ke men di, bo ta mira ku tin un diferensha masha grandi mes den kada jefe ku nan ta yena e e funshon ei. Anto si mi wak riba Osepa e tempu ei, kual maya un kombinashon tremendo, paso kiko el a hasi? E si hasi un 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 tremendo eshowo komo polítiko mandatario ke sa ku e funshon ei e ta representá gobièrnu di Kòrsou ku ta minister presidente, ke men di e ta un representante di Kòrsou akinan kiko el a hasi? E di ok mi ta keda dediká mi na esaki ta nèt di e kambio di 2010 pero mi ta bin ku un asistente ku ta un amo di pueblo di Santa Elena ku ta Ramon. Antes di ku Ramon abo atendé e parti pa mi. E kuecha ta tremendo. Dikon? Pasobra e ta keda den su status di minister, hèf bini representando Prome Minister Antillas, anto e e Ramon ku ta e asistente medewerker ta move p'e. Anto e tempu ei mi tin ku bisa nan hasi hopi kos pa di Kòrsou na Hulanda. Organisá nan di un manera ku mi ta ku un voorbeeld, orea pa skucha, e tempu ei nan a bin ku Evelyn, ku ora di Kòrsou yega serka bo, bo no ta bis'é bai, mi ta verwijs bo dor. Ke mester tin diferente rolnan ku ta tin, met name si mi wak bon, tòg despues di 2010 e situashon a bira tòg hopi mas polítiko. Pasobra dor di e strijd ku tin na Kòrsou a pone ku eigenlijk e jefnan tambe ta sigui ku e strijd te na Hulanda aki ku eigenlijk No tin mester, pero atrobe paña voto, nan tin ku purba hasi algu pa impreshoná Javier Pasito, bo no por bel mi tanta, mi mami, ey bo sa ku ora vota so el a si'e bon. Sí. Siendo ku eigenlijk jammer ku ami, mi ideal ta pa nos kas di Kòrsou, por ehèmpel, mester ta e sentro ku tin ku lòba bi portanan Habri portanan pa Kòrsou, posibilidatnan ekonómiko pa Kòrsou, ku ku nan por lòbi drenta Tweede Kamer i influenshá prosesonan. Nan tin kontakto ku partidonan polítiko. Ke men di ta riba e nivel ei mi si ta kere ku nos tin mester di moveshonnan ku nos wòrdu yuda i no riba e nivel ku a pasa último añanan ku tòg Britania ku ta bon pa basia pero e no mester bira 100%. I mi tin ku bisa ku den kaso di ta Marveline, señora Wiels, si a skohe tempu ei pa eigenlijk shen shen por di Kòrsou. Di un manera eigenlijk kompleto. Anto sin miedu, sin basilá el a skohe p'esei. Sí, sí, el a bis'é tambe. Ta su maneho. Sí, el a bis'é públikamente tempu tambe ku ta siendo su eskoho. Anke ku, mi ta ripití, esei no ta e kerntak di Kas di Kòrsou. Pero mi a bisa kaba, e ta keda un instituto polítiko. Pasobra mi ta kòrda mi a yega tempu ku ku e tempu a tin Chon Santiago nan aki ta traha, anto ku Frente Obrero haña asignatura, bo ta mira ku nan tambe a bin hopi kambio, hopi pueblo. Anto ku ta bon pa bo ta pueblo, pero bo ta Maurice mira ku Adriaans tambe. Ablief? Tempo di Maurice Adriaans tambe. Si, te tempo, si, si. Anto, bo ta mira ke ta bira, wak, ami, nos tin ku ta realístiko. Tin kos ku ta pueblo, pero bo ta un, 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 bo ta representá bo pais pafó, bo mester tin enkuentronan bo ta hasi bini. Mi ta kòrda tempo di Dito ku papinan aki, ke mi tin enkuentronan leuk, nos ta bini huntu, ai kòmbersá, reuní, pero si bo ta keda ku bo kerntak. Anto mi ta kere teka tempu, kisas pa por ta e gobièrnu aktual por hasié, pa bai delineá un maneho duidelijk kiko ta e nifikashon real di Kas di Kòrsou. Esun di kada bes dependé ken t'ei ku e ta wòrdu implementá, e ku e ta storend, anto e no ta yuda e kousa ku nada. Pasobra ora bo laga un puesto asina importante pa kada un aña tin un otro maneho, un otro maneho, un otro maneho, e ku aki e ta e ta e ta stroba bo pais tambe. Hasta duna duna e profeshonalnan di Kòrsou un afkeer, bo mi usa un palabra holandes, pa yega na Kas di Kòrsou. Ami, na mi bista masha franko mes no, ami ta tin masha gana di por a yega mas serka ku entre otro entrevista ku mes no, pero bo mira kosnan ku ta pasa aki, e ta na bo tòg un smak un tiki manera kos ku ya dun òf ni dun pasobra bo no ke pa bo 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 nòmber sa kon mi mi ke splik'é detayá, bo ta kere e por e por duna un afkeer na na mirando kada bes kambio di maneho asina aki? E por duna afkeer mi tin ku bisa bo e ta bai mas erg. Tin politikonan ku ta marka bo. An abo ta brother ku Etienne Eis no bo ta bek kita nos tin invitá bo kòrda bo mi ta riba lista no. Tabata riba lista di tur aktividat di Kas di Kòrsou. Mi ta di tempu koresponsal i èks ta bai esei mi ta ta move mi dor mi trabou mi ta bai tur aktividat. Despues ku a bin kambio mira ki. Nan ta skrap nòmber. Awor eigenlijk, mi kere tin gana, mi ta taya ku e pret paso mi a trata bo otro. Anto koke ta un kos vervelend ku a inisiá tambe despues dies dies bin ariba. Ke men ku dado momento ku e kas ta bira un kas di koló. I ta p'esei mi ta sigur ta mi deseo, mi tin ku bisa ku mas rekonosí djaluna ku e e hèfi nobo, ta mi deseo pa e sirbi para riba un nivou di en bèrdat para pa e yunan di Kòrsou kinan plus para pa e nivel di kas di Kòrsou. Pasobra mi tin ku bisa e manera ku e nivel a bira último añanan eigenlijk mester bin un balansa den esei. I i un kos pa mi ta importante si, si ku bisa ku sa, no ta importá mi kua koló ken tin den kas di Kòrsou. Juist. E ta mi hèf mi tambe. Enton loke duel mi, mi ta bisa awe, mi ta kòrda mi a papia un bia ku un hèf bini, mi a ofresé, so nan a lastr'é. Mi a bai serka dje, kòrda kuantu a pasa, unu, mi ta mete nòmber. Pa mi splik'é ku mi ta ei, trankil, So bo ta mi gef min. Bo no ta gef min di esnan ku la vota na Kòrsou so bo ta di mi tambe aki na Hulanda ke mi ke broma ku bo. So ora bo bai televishon nan ta bisa Pasito e wes di man wi desi raro vrou ke mende nan ta bisa bo no ta di e ta di mi tambe i ta p'esei e ta mi deber pa mi sostené e aktual gef min tambe i ya komo bo direkshon mi ta mi a bisa bo mi ta lamentá Profundamente e loke ta ganda ultimo dianan aki. Anto e mas erg ku mi ta ñe, si mi ta mak duna mi opinion, m'a mira ku el a drenta un un lucha pa defendé, anto esei maya yamer. E mester a aklará hala patras bèk. M'a mira den korant ku e ta kaminda ku ora m'a mira informashon ku lo a repartí di dje no ta promé bia, pero di e huki ku el a sali, E koe tin nada di ber ku Kòrsou. Pa motibu ku e koki ta un kos, si mi tene nòmber ku mi tene ku la skibi e kos na hulandes, anto ke ta yama e Koninkrijk Dossier, ta nifiká e koki ta sirbi merkado lokal no. Pero la bai merkado lokal pa defendé, sino e koki ta un merkado aketá, e ta hasi daño. Ta p'esei mi ta haña ku nos, anto p'esei mi ke mi ta saka un man pa Gèfmin, ku nos aki na Hulanda tin ku yud'é sostené. Dikon mi ta bis'é asina? Pasobra ta di mi. Ora mi kòmbersá kuné, djaluna a ser rekonosí ku mi konosé na Kòrsou via su aktividatnan ku mi di skol, anto mi ta mira su kurason tambe. So esei mi ta wak anto poko mi ta yu di un hende ku mi a traha hopi aña kuné den media. Kende nifiká e ta mi gèf mi, anto mi ke pidié Públikamente pa no bay marka nuende, nuende. Kiko nan bisa di bo? Bo ta di nos. Anto ami ta esun promé ku den e kuadro aki mi ke bisa ku ami ta pará pa sostené i karg'é. So si e gai aki bira eksitoso, mi tambe ta eksitoso na Hulanda. Si e gai aki por saka kar na Hulanda, mi tambe saka kar. Ora ku nan benader mi na Hulanda den mi trabou, den mi proyektonan, mi ke broma ku mi hèf mi, mi ke tres'é pa ser rekonosí ku mi hendenan para mira kon bon el a traha. Ke men di, Einan mi ke pa nos yega. E situashon ta asina putrí despues 2010 na Kòrsou, ku eigenlijk esnan ku bin aki manera señor Manuel, e mester por tuma afstand di e chòpa chòpanan polítiko na Kòrsou i bai sinta den su helikòpter pa mustra ku mi ta Hulanda pa sirbi tur hende. Bo sa, bo ta, bo ta menshoná, bo ta menshoná ku bo ke saka man pa e hefmen, laga mi por ta adaptá bo, bo frase. Saka man pa henter e kas di Kòrsou. Paso pa, pa non keda manera kos ta, ta hefmen so pasito ke bai yuda bo. Hay un koló polítiko awor aki. No, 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 no. Pero pa yuda den su totalidat mi ta imaginá. No, mi ta yo, pero ta e ta e representante di pueblo den e kas awor aki. Kende mi ta kere e su responsabel pa e kas tambe, mi ta verwacht ku politikamente, di ku mi ta menshoné, pasobra dor ku ta un politiko bia nos tin eigen, mi ta duna un voorbeeld, bo mi ta vota, mi tin binti piko aña fi Kòrsou, sea mi a vota pa bario, pa esnan di bario. Anto, p'esei, ora elekshon pasa, el a pasa, Gaby. Ta nifiká ku e mandatario ku a sinta, e no ta sintá pa representá votadó mas, pero pa pueblo di Kòrsou. Ta esei mi ke splika awaki, ku e hèfin aki, esnan ku ta kere, no, ku nan ta bai gosa di doló di e hèfin, òf bai gosa pasobra Meneer Zwart a skibi un kos di dje ku su famianan, mi ke bisa bo, bo ta bezig ta gosa si, pero bo no a komprondé. ku bo ta bay sta kontra di bo mes pais. Pero hopi no ta komprende koe tampoko. So ami si ta hopi duidelijk den e kos aki. Pero foi 2010 ta parse ku e no ta existi mas. Por ehempel riba Facebook mi ta hopi straight den tur kos, mi ta sostene e partido aki. Esaki mi ta realidat. Un hende a puntra mi, dos hende a puntra mi, Pasito bon ken bo ta anto? So mi ta mira bo tòg ta sostené di MFK, bo ta aki, bo ta no, mi ta sostené Kòrsou. Sí no, sí no. Anto pero nos, anto eigenlijk den 2010, Gaby, loke a pasa ta ku e lucha pa interesnan polítiko a bira asina fuerte ku eigenlijk ku henter sistema ta putri ku bo no por duna opinion basá riba bo pais mas. Pasobra bo ta kontra di meneer Pisas, bo ta pro regionaal, bo ta kontra kende ki meni. Bo sa awe Miami kuné no, awe ora mi a skibi promé ku mi a drumi madrugá i ku di tur hende a mira, tur hende a skucha, tur hende a lesa, mi a subi kama sin mira un parlamentario hasi un pregunta relashoná ku loke ta pasa na kas di Kòrsou, paso un ta tin mas kos di bisa. Tur kos tabata bisá for di den momento ei kaba. Anto maña un par di yamada awe ku app na awe ta bisa mi, sí, ora e ta kontra den amo bo ta. No ta interesá mi ta kontra di ningun hende ni kontra ningun partido. Mi mi post ta pa mustra e parlamentario na Kòrsou, ey, abo tin ku hasi bo trabou. Awor, una bes ba ba hapia ku e nan mi nan mi hasi mal uso di e oportunidat aki. Nos politiconan ta asina pegá den un sistema ku ora bo bisa parlamentario su pregunta, nan ta kere ku bo ta referí ku e parlamentario di oposishon tin ku hasi pregunta. Ei bo ta, ei Mi bo ta ta, duna te bo koe. sawe un kuminda, un konseho gratis. E ta gratis, bo no no mester paga, e ta gratis, un tip gratis. Ta hustamente parlamentario di e mesun partido mester hasi pregunta. Paso e ta formulá e pregunta di tal forma ku su minister por skor. Mi ta duna un ehèmpel kon esaki a bai den e último kuater añanan aki. Segun mi e promé karta di pregunta ku señora Alcalá a haña tempu aya for di parlamento tabata di Ana Maria Pauletta. E promé preguntanan ku ku Zita a haña tempu ku ta sintá tabata di Ana Maria Pauletta. Anto mi mes a kuestioná tambe ku ban serio, poko hende ku ta sinta tur djamás ku otro, anto ocha rason abo ta hasi pregunta na e hende ei. Bo por a puntra e sintá na mesa djamás, pero ta asina ta polítika. Asina ta polítika. Ayer anochi òf ayer atardi mester tabata tin un komunikado di MFK di un di su nuebenan pa manda puntra Meneer Pisas ta ki ta pasando ku formulashon di pregunta ku Meneer Pisas i Neuhefmin lo a sali ku e resibunan ku kiko si ku kiko no ku tur e kosnan ei anto lo bo a dem henter e situashon rondó di bo diplomatiko aki na Pero nan Hulanda. ta asina, e sistema asina ta ya fe dos millas bien ariba ku nan ta komprende wak. Mane bo ta No. bisa, mane ami ta haña ku personalmente ku Heffi no mester a sali riba e kos etol. Etol pa motibu mane bo ta bisa ku esun responsabel pa hasi e na Kòrsou ta Minister President. Mi ta haña ku eigenlijk Anto esei ta yamer i mi ta spera ku di un manera òf otro lo bai atendé e situashon ei ku e manera ku el a skibi e artíkulo ei. Dikon? Pasobra e loke ku e manera a skibi aki no ta hasi nada na Kòrsou. E ta bai hasi daño aki, riba e merkado hulandes aki. Dikon? Ta un bèrdat. Anto esei nos tin ku ora bo tin ku usa sabiduria, sabiduria pa bo atendé. P'esei ami lo a haña, esei ta mi opinion personal, ku eigenlijk Gef mi ta di nada di bai defendé pasobra e ta trapa e meneer ei, e ta trapa un gobièrnu na Kòrsou. Anto e por a asta eis di e meneer ei via un karta bis'é pa e rektifiká loke el a publiká, seke meneer. Pe para pe para boven pasobra ta baby mas di e kosnan aki no anto ta p'esei mi no por ta bisa si e Awor ke sa lo sistema mas kaba paso ora una bes bo a bisa ku bo ta paga bo ruman bo mes anto ora e bo mester proba ku bo ta paga bo ruman esei ta e si proksimo pero ku sali di aki. ke ver pasobra pa mi kon ami ke bisa bo ta detayesnan ku semper ta pasa den politik na Si Kòrsou si ta p'esei Hefmin mester a laga ku e pasa bai pe sigui traha pasobra e ta si e kuminsá e no ta kaba mas ta tur dia lo tin un kos. Por ehempel, nan a kabe mir'é pará na snack a saka sèn paga kos pa kende. Nan a mir'é na Haagse Haagse station ta kòmbersá ku un kiko di e tin ku sa ku e tin ku Bon ta bon stòp. ta bai keda kla. No. Anto ta p'esei awor dikon e no por keda kla? Pasobra ora bo wak bèk no, fe 2010 eh, Si bo mira bon e loke bo ta konta mi hoy di e voorstel ku bisa pa un parlamentario hasi pregunta. Wak dor ku e sistema ta dañá for 2010 ta un kompetensia tin un enemistad asina profundo despues di 2010 ku a kuminsá si bo wak bon si mi tin mag even 2010 no ora ku. ku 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 un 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 eigenlijk par Emily de Jong e tempo komo mandatario ku Zita komo diputado ku e aki a prepará henter e proseso aki nan a selebrá paso eigenlijk duende nan mester a sa so ta nan ta bai sinta dies dies dies. Anto kon ora nan haña e klap di nan bida a sali un Mister Schotte from nowhere ku Mister Wiels a si shop kite fei nan. Anto fei nan tur kos a sigui kana robes. Robes, si. Dikon? Pasobra e klap ei mentalmente tabata hopi fuerte pa par. Nan por a bin bij dje klap ei. N'e momento ei a presentá dos, dos, nan mi yama nan dos speransa pa Kòrsou. Nan e dos ei tabata Schotte i Wiels. Un a terminá morto i otro den prizòn. Tristu ta ku eigenlijk ku jammer ku nos no tin nun sosiólogo, sikólogo òf ekspertonan ku por hasi e tipo di onderzoeknan aki. I ora bo mira bèk, ta nèt dos aña Schotte por a sinta. I wak kuantu kos a pasa den e dos aña ei, unda Schotte a resultá. Den e proseso ei, unda Wiels a resultá. Anto bo wak bek e historia di kuantu gabinete ta tin bai bin tur kòrtiku kòrtiku, ora bo ta mira ta kuantu kuantu daño e kos aki hasi ku te awe ku nos no tin un unidat den pensamentu unda Kòrsou mester ta. Nos ta bezig ta survival ken e intelektualnan oportunista ta fiestando dor di krea un konstruksi di di por kue sèn òf ke men di nan si ta bezig entretantu e politikonan humilde ta birando víktima di e situashon pasobra si bo mira bon bin ariba kasi nun gabinete fe 2010 no a sinta kompleto ni unu ku esepshon ku esepshon di Rhuggenaath ku a keda presentá komo e salbadó. No, pero e no a sinta kompleto tampoco. Solo tin kap den dje. Kaminda Susi a bai na kaminda, Alcalá a bai na kaminda. No, no, pero e gabinete a keda pará kuater aña kompleto. Si, bon, bon cosa tambe. PS tambe, pero numa nan a kambia popchi. Nan a kambia di Ivar bai, bai Whiteman. No, pero si mi mira bon, no, tòg nit, eh. Whiteman ku Ivar samen no a yega kuater. No, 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 no. Pero mi ke mira ku e, e, e formulashon, e formashon a keda kuater. Si, Rhuggenaath e úniko lo bai ruta aki kompleto, anto jammer genoeg, ora ku el a wòrdu presentá komo de oplossing, e gai tabata muchu yòn, e no komprondé e problema, e tabata muchu grandi p'e. Ke men di ora ku el a wòrdu rondoná ku hendenan grandi madurá ku por a yud'é, segun mi a komprendé mi tat'ei, el a kore ku tur, el a sintié kómodo. Kiko a pas'é na final? El a bira un homo amargá pasobra nan a batié. So e sistema tabata buskando un hende ku por a saka Kòrsou fe den e si ku no, fe den e koló pa bisa ban para pa e pais. Rhuggenaath e úniko ku a e chèns ei. Pero e sistema ta asina putrí ke tampoko no por a sali afó mas, el a bira parti di e chòpa chòpa ku a inisiá dies dies dies. I loke bo ta splika e ta hopi importante pasobra loke nos nos resultado di elekshon awor aki A resultá ku nos a vota pa kore ku ku par ku Korekto, man. no, Nos un vota sí, pasobra paso nos e ke no un anto otro Salvador. bin. Pero e kos mas erg ta ku nos ta lubidá ku e dos speransanan ku a bini, ku a bin pa kaba ku politika tradishonal, a hasi Kòrsou muchu mas daño ku ta Gerrit Schotte anto ku mi eks kolega Helmin Wiels. Pasobra nan a bin komo e solushon, nan a bin komo e speransa. Wiels Benoit ta populista ku ta pone dedo riba e herida, ku ta papia e bèrdat hasiendo nan kontentu. Dor di nan mi tin ku bisa ku bo mira bo e partisipashon den politika riba sociale media a oumentá. Pero el a oumentá, el a oumentá ku hopi hende ku no ta tin e konosementu, ku no por a komprondé ni kon politika ta funshoná ni kiko ta signifiká kambionan estatal. Anto esei si bo mira bon a tuma kontrol, a tuma kontrol di un manera ku eigenlijk tur esnan ku ta papia bèrdat tin ku alabanda pa esnan ku ta den belevingswereld. Wak riba Facebook. Anto ta p'esei ta hopi yamer, hopi hopi yamer ku mi ta bisa wak si mi ke e ehèmpel, ora ku mi ta na Kòrsou last day ku elekshon a kaba ku mi a mira pik señor Pisas, segun mi ta den un jeep pará na laira ku e multitud su tras. E beeld ta beeld di speransa. E gai no sa. E gai demos, e gai ta speransa trobe un bia mas. No FFK. Pisas. Anto bo ta bin. Den 2010, si nos wak bon bin ariba, si bo mira bon e e e e e e e dañonan kisas konsiente òf inkonsiente ku e fundadó di MFK a kometé, a pone ku te awe Eigenlijk, tur esnan ku a bin despues a bin pa hasi damage control. Betiana ku a bin pa un par di luna, despues Daniel Hodge, despues PS ta keda choká ku yen ku nan por sali afó. Ke men di henter e proseso eigenlijk no por a kuminsá kana bon mas. Bo no ta kere ku nos tin nos tin un un kaminda, madam, promé ku mi sigui nanan, bo ta refiriendo aworata na e foto aki. E, no, pero bo tin koñe ora e ta pará pa subi seru chikí segun mi om. Aba ke mi ta Oh, desi, e no, ta mi ta koñe. e masha bunita mes. Mi E koñe, mi koi koñe. años mi no a mira un hòmber humilde di banda bou ku eigenlijk ku pueblo a bis'é abo por yuda nos. Sí. Anto mi ke Bo bisa sa, bo, bo sa, Pasito, e loke bo ta splika akinan, bo ta bayendo den un, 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 un hanchi ku ami tin ta analisá algun aña. Pa kuminsá tur nos partidonan di último añanan ka lanta, mi ta papiando kinan kisas for di añanan nobenta bin ariba, tur a lanta dor di kiebra di otro un partido. No a lanta un grupo di hende ku ta bisa bo sa ki ta pasa, mi ke mira kosnan bai otro, mi ta kere ku nos profeshonal aki por lanta un organisashon pa take over nos gobernashon anto take over e pais su maneho. Banda di esei tin diferente kara ku a drenta polítika bira minister, despues ku nan a haña sierto slanan polítiko anto nan a bin bèk, shona mi ta usa e palabra aki koutela, pa vengansa. Pero, Anto, sorry, te si ta kontrolá polítika, mas si no Kòrsou, no vengansa. lubidá, no lubidá, mi duna un ehèmpel, anto nada, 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 nada personal, pero por ehèmpel un señora Alcalá no ta tin nada di bin hasi bèk den polítika. E señora tabata mal heridá despues di dies dies dies. Pasobra e señora a stens ku Helmin komo un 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 polítiko lo a pasa mas riba su kurason kita for di e pensamentu di par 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 i hasiele nombr'é den e posishon ku e tabata ke. E no a tuma lugá. Bo kue Mi por kere hopi ehèmpel mas di otronan ka bini, al final tabata hendenan ku un tempu a haña un òf otro sla, anto nan a mira un buraku pa drenta den, anto nan a bini bèk. Anto ami ta kere ku tur lokual ku tin tras di dje un esfera negativo, hamas y nunca por bay bon. No, pero mi ke beti sia dies, dies dies ta karakteristico kaso mes pe 11 aña dies nos ta bira kaba pa esaki, pa un par di kos simpel. Vengansa, nos ta bai atras, hopi atras nos ta bai awor ku eigenlijk nos semper ta Sint Maarten ta stroba nos Aruba, awor ku nos mes a bira bas di nos kas, tur kos ta bai atras ku stapnan gigantesko. Dikon? Pasobra e analista kuminsá wrati duidelijk, rumannan, nos ke menshoné. Pero, si mi tin mag bis'é, e daño ku e dos speransanan a hasi ku nan tur ku nan tur goeie bedoeling ku ku nan a drenta kuné ku ta meneer Schotte ku Wiels, na kaminda konsiente òf inkonsiente, nan a kometé fayonan asina drástiko ku te awe E kosnan por kana pa motibu ku eigenlijk tur hende ta drenta pro òf kontra. Si mi mira bèk awor aki, wak e fayo bèk atrobe. Wak un fayo simpel aki. Anto, e koke no tin ber ku kolor polítiko, rumannan. Kòrsou ta asina chikitu, no, rumannan? Nos no tin hopi eksperto. 2010, hasi mesun kos, a kita tur hende ku djis ta holi un tiki kolor gel di par. Nan ta hopi. Awor aki ta pasando mesun kos atrobe. Anto ku no tin ber ku politika, tin ber ku e realidat ku nunka di bo bida, pasobra ora ku nos ta hasi drag over na e yunan di Kòrsou ku ta eksperto ku tin mester di esnan ku tin eksperensha. Ke men den situashon asina putri ku eigenlijk ora bo wak bon nos no ta mira eksperto mas, nos ta mira solamente koló. Anto ta p'esei Awor ta bin, tin un parti intelektualnan ta sluip. Anto mi ta mira nan, esnan ku tuma vengansa, ku ke gana plaka, nan ta sluip mei mei di e problema di e kolónan, anto nan ta djaka nan. Ke men nan ta bai para waki, nan ta bai para por ehèmpel waki banda e señor Pisas yené. No, kita kende. Anto, kita, no, e koe no. Nan ta strobando, Sí. strobando señor Pisas pa e si tresa, trese un kambio radikal den loke a pasa último 11 añanan ora pais Kòrsou nobo a lanta. No lubidá, 2017 ta meneer Pisas a bisa nos e lugá ta bankarote. Ke men di esaki tin ku hasi, pero e sistema ta asina, mi no sa kon splika no den 2010 bin ariba a bira un kos te me putri ku e ta strobando nos primer minister awor ku ami si tin speransa ku e por te ainda solamente e tin ku someté e tin ku someté na e bos di bèrdat, na e bos di amor, na e bos di bèrdat. Si e no someté, e ta bira mucha mandá di tur e doctorandos ku e profesornan. Anto siendo ku e hòmber aki, mi prome minister, fe ora, sorry, si e ta un produkto di partido man, ta nifiká ku e ta un hòmber ku sa ke tin ku hasi. Pasobra e partido man ku ta dje tempu ei ta ta sintá bou di un par di hende tremendo. Si bo mira Cooper, ke men ta nifiká ku tur esnan, sorry, tur esnan ku ta onderschat, balotá nos primer minister, ami si ta kere ke por solamente e tambe ta beis ta bai den mesun kos ku Rhuggenaath ta hasi. E ta beis ta bai den e chopa chopa ku ta ganda fe 2010 bin ariba. E tin ku sakudi su pia. Pasobra ora mi a bai di meneer Pisas, mi no ta papia di MFK. So mi ke bai tiki mas leu tambe rumannan. Den 2010 bin ariba, MFK komo organisatie politiek a hasi hopi daño. Ta p'esei, ta un bèrdat, rumannan, tin un vònis di ves ku asta papia ku MFK ta un organisashon kriminal ku lo wòrdu lantá pa aktonan kriminal di italiano. Ke mei ta wes a bisa ta nifiká, ta nifiká, rumannan, ku eigentlik nos tin ku laga e nòmber aki ta kai un ratu p'esei mi ta kere den hende. Anto ken por trese e transformashon awe? Meneer Pisas, pasobra el a haña e mandato. El a haña e mandato. Ta nifiká ku e atrobe ta haña chèns pa drecha e loke ku wòrdu tuma lugá 2010 bin ariba. Anto esei, esei mester bira su opdracht. Lo mai koe en kaha en e tin ku hasié. Dikon? So ami si ta kere ke por. Solamente e tene kuminsá kita un par di hende ku t'ei pa tuma vengansa, ku t'ei pa bis'é leu mai kore ku kende, pakiko anto p'e lanta sinta p'e skucha the voice. Keremi di kurason. Ami si tin speransa ku si Señor Pisas sali for den chopo chopo ratu, lanta para tuma su posishon ora e ta para den e jeep ei, nos lo mira kambionan radikal. Pero si e laga historia ripití i no rekonosé, so kòrda bon, rumannan, e ta konta pa PS, e ta konta wak ke pasa Nacional a skrap. Tur e kosnan bia wòrdu skrap den 2010. Ke men di e chèns ku MFK ku PS haña tempu ei, e tempu ei, nan no hasi bon uso di dje. Anto esaki no significa paso mi ta pensa, ta un realidat, es un feit. Anto awor ta bin, Hulanda no ta konfia MFK as partij, as organisatie paso rechter a label nan, kora bon, no lubida ku banko hasta stop keda traha ku nan. Pero meneer Pisas komo ex recherche a haña konfiansa. Anto mi ta sigur si e por lanta, djis lanta su piorato for den lodonan bieu di 2010 bin ariba, mi ta kere tin speransa. Pero Si nos sigui bringa otro dje manera aki sin stop, mi ke bisa bosan nos ta bai pasa hard time. Tempunan ta bira hopi fuerte. Hopi dificil. Si. Pa motibu ku si bo no ta wak, si mi sa, un voorbeeld, mi ta den un organisashon, mi faya, pero mi ta presidente di Vereniging Antilliana Capella. No se presidente grato. Mi sa ku mi faya komo presidente. Mi a komete fayonan ilegal. E organisashon ta haña un label ku eigenlijk e ta kriminal, mi no ke traha ku e organisashon. Mi tin ku hala tras no. Anto ta p'esei, den nan mi ta mi ta bin atrobe. Boso den MFK no, tin hendenan tremendo di konfiansa. Kiko? Mi ta mira un un mi no ta konosé Sei van Heydoorn. Mi no ta konosé meneer ei. Tene bo tende papia. El a el ora e ta papia den kampaña durante proseso di formashon, e ta duna speransa. Pisas si mi ta konosé e gai humilde di banda bou dor ku mi ta tin hopi amigu polis di bario mi ta konosé señor Pisas. Ramon Yung, gainan di bario. Sí. Ke men di Estudios es kema ke metro be Javier es un minister di finansa ei ku ta Finanzas. si pret ke na si church. Pero ta hendenan ku por lanta bek e konfiansa. Pero entretanto bo mira nan kuminsá hasi daño. Nan ta beis ta bai bek den e chopo chopo ku lo wòrdu kreá fin 2010 bin ariba. Ke men di e kokin ta bai pa par ta bon MFK ta malu no ta bai pa ainda nos no por sali for di e Di loke sla nos, sí. e kambio di 2010 ku unu ora ku par su hendenan Emily hendenan a prepar'é nan por wak kambio ta Lo a p'esei bini. ora ku MFK haña e proseso nan por atraso nan ta prepará pa karga e pais nobo ni Bon, blijkbaar, ekspertonan pasobra blijkbaar awor aki tambe bo ta sinti ku nan falta algun preparashon pa karga e No, no, sí, pais. pero wa- to- como nan kita tur expertonan ku lo yuda Emily, nan paso tapar tur ta. Ora nan keda ku un pais nobo, pero ku nan por a gui'é. Sí. Anto ta Pasito, triste, ta nos, p'esei. nos a bula, nos a bula tempu bai kaba. Lagami, lagami pidi bo for awor aki pa otro siman ku Dios ke nos bolbe hasi un programa mas. Pasobra mi ta nota ku nos tin hopi kos mas ku nos tin ku kompartí ami ku bo riba e plataforma aki. Definitivamente. Ban den final aki nan, nos a bula ora kaba. Djadum, no, djasabra awor. Djasabra, si. Ma tene, ma tene dia dies liber pa mi por a binse ke bo stan aña aki, bo stan a pone tog dia nuebe. Pero ya, dal bai numa, ki bo san tin na kapela? No, basá riba loke mes mi ta mira riba redes sosial, mi ta mira ku hopi hende falta informashon, anto mi a skohe pa e aña aki mi ke bai, nos ta bai fiesta, nos ta bai tin un anochi di informashon kaminda ku nos ta papia over e último diesun añanan. E no ta bai bira un diskushon polítiko, no, nos ta ban, nos a invitá Cynthia ku ta direktor di OCAN, e ta tabata un polítiko miembro di Tweede Kamer i i nos a pidi e ke por bin Dun la meme un stand van zaken unda nos ta awor aki ta sin mester bai den diskushon, so e no ta bira un diskushon politiko, e ta bai inform voorlichting, informashon pa tur esnan ku tin mester pa komprende kiko a pasa 2010, kiko ta e intenshon, kiko a kambia despensa, so manera hopi hende no ta komprende e kos ei. Kiko a kambia? Anto banda di esei, nos lo bai e di dor ku na kapela tur aña nos ta duna algun persona na kapela e merito, e tambe nos ta hasié pa un hende pariente na kapela. Manera nos tur aña dia di bandera, ke a bira un kos great. Si bo ka bin si nos ke pidi por fabor e flyer mi ke ver mester ku bo por dele pa Te bo aki awor aki pa bo. pa nan por bel skibi nomber. Seka nos no ta bai nos den un buurtcentrum ku ta laagdrempelig i nan e reglanan pa loke ta corona ta otro. P'esei si úniko bo tin ku hasi si bo tin ku registrá bo mes kon bel pero pa mi sa ta kuantu ta bini pa nos por organis'é muchu mas mihó. Por fabor si bo ke bin pa duna un kontribushon Kiko tuma lugá? Bon, si bo ta bin ku metanan polítiko pa bai diskutí riba kòrá, blanku ta parta, MFK, mi ke pidi bo keda bo kas òf bai kana riba strand den friu aki. No bini. E no ta un enkuentro polítiko di MFK kontra di par, par kontra Nashonal. Nos ta na Ulanda, nos ke duna un kontribushon, ke ta bira informashon di kon bai e último añanan ta kisas ku algun advis kon ta bai mas mihó. Despues keda huntu ku otro ambiente ameno, nos ta nos por kuminsá yega mitad di shete i shete or nos ta kuminsá i pa nos kaba sigur pa nuebe or nos ta rònt ku e aktividat aki. Laga mi bisa mesora mi mira un hende puntra si nos ta bai ta live. Netty ta hasiendo su best Pa e lo ta live pasobra mane m'a bisa tur aña mi ta traha di net riba e dia ku Pasito ta organisa un of otro aktividat aya na kapèla. Di foi dia mi ta na Hulanda ta un bia m'a yega serka bo eseinan. Pasobra festival di tumba bo ta imaginá bo mes. Sí, korekto. Pero djadumingu por sierto mi tin bandanan trobe pero ya mi ta kere lo mi tin wak si mi tin ku bai saka raton. Nos ta biba ku saka raton pasobra di bèrdat mi ta kere ku bo sa Gaby e koke ta keda importante. Mi nos por skohe pa dos kos eh. Mi por skohe pa sigui Kunsumí ku Facebook òf mi ta skohe pa ban informá e hendenan? Paso den mi análisis no wetenschapelijk di e shen hendenan, mi ta bisa 75% hende riba Facebook no, no ta komprondé nada di politika. Tin un 20% ku ta komprondé algu pero nan ta skohe konsientemente pa keda sostené e no bèrdat. Anto tin un 5% ku sa bon bon pero ta keda ketu. 1% ta bisa ba den. Dikon e 75% ta asina no informá, e ta asina siegu riba koló, MFK ku par ku eigenlijk ta tristu ku nos no por dialogá. Anto tin hendenan ku sa mihó no, ku ta stroba di informá. Ta p'esei mi ke mi ta ripití, mi a invitá nos chef bini pa e hasi opening, pasobra mi ta kere ta great ku e por hasi opening di di e enkuentro aki. Mi ta deseá e p'e pa hasié paso e ta algu great pa laga sa ku gobièrnu tambe ta pará pa informá. su pueblo. So dat gaat over informatie, no over discusion riba color paso na Hulanda, pordona mi tur hende pero meneer Manuel ta nos tur su gef-min, e no ta gef-min di MFK. E ta di nos tur aki, na nos tur ke top'é, ke papia kuné, ke sostené. Sigur, sigur. Ey, Pasito, na mi gradisi bo inmensamente pa tabata huntu ku nos awe. Um, si mi a wak bon den agenda, otro siman djadason anochi, dies or, nos tin otro afspraak, toch? Sigur mi, si, check, mi ta kòrda bon, ha? Check e. Si, ku bendishonnan. Bo san, bo san pone pa mi hashtag Pasito, moda ku e sa ku otro siman djadason e ta e bèk se ku nos e ora di akinanan. live hunto ku nos pa nos sigui osea dialoga riba e tipo di temanan aki di nos aki na Hulanda tambe. Enton ami a bisa mesora pasobra mi no a wak mi rooster. Si ami tin ku traha mi a wak bon den mi agenda Henry ta stand by. Si e ta pone den mi agenda tambe ke men di ya bo san sa ku otro siman dja son esaki ta bira un garantia ku nos te atrobe ku mesun invitado ku ta Pasito. Pasito masha masha danki mes. Danki mi brother, Dios bendiciona bo. Nos sa ku nos ta para pa solamente e berdad. Si, contento ku por fin ba yega di bo entrevista ku. Si, berdad. Ma kore kore, Facebook a yuda mi djaluna pero tok ba changa mi be. Si, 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 si. Ok. Ey, shownan tur, nos ta kere ta kinanan, laga nos yama danki na un i tur ku a sigui nos pa tur e programa nos tin awe. Nan bisa boso un kos, awe mi tabata di bon sha, blo ta wak koloshi di bo nan pasobra mi a keda ta djaweps. Ma keda ta djaweps anto ku lo ta tin Spectrum awe, pero no tin Spectrum awe, ta mañan ku djos ke tin Spectrum. Pa mañan ku djos ke nos ta stand by pa Shell Josepa ku tambe ta un ex hefman, e prome hefman di pais Kòrsou, mi ta spera ku nos por logra pa e ta huntu ku nos mañan ku djos ke, anto asina nos kòmbersá riba su periodo di djesun, kon e ta mira awor aki despues di djesun aña dies dies dies. Danki laga nos bisa te mañan ku Dios ke. Chau chau.